Ngibopha isipeleti lesi. Jwale ka hosane. Uthi baba ngamso. Ntate o mong kona. Nangu munye baba. O sebeile. Naye ugqoke. Ah, sipelete sa ka. Naso isipeleti sami. Ah, sipelete sa ka. Naso isipeleti sami. Ke tshaba le ho botsa nna o se ke ra kae. Sawukumbuzo wasitholaphi? Ho na le dishopo tse ba reng ke ba bo makgolo dishopo tse kgolo tse. Ka bo teng ka o botsa nna a nna sepelete se teng. Wange mfuna ey'tolo ethi ngifuna ukuthenga isipelete. Angeke ngisibone motorong. Angisibone ephusheni. Na Modimo o nthatile. uNkulunkulu uthande ubaba. 1965 1965 Everton kwana. Lapho eVerton. Ntate wa di rekisa. Ubaba osithengisayo. Ona mane wa di rekisa. Nangu uyosithengisa. Sa khanya mona sa tloha. Hawu sasuka kuye sazomshaya. Unathi awunaso isipelete sami. Wathi hayi ngithengisela. Angisithontshanga. Ha ke mofe. Ngiyakumnika sona. Wasithatha ubaba wabhajadiswa wasibopha. E re motho ha a sa le ke itlhatswa teng. Bona hona jwale ke etsa 91. Bona baba namhlanje wenze Izolo lokho baba ungena esibhedlela niyazi baba ungena esibhedlela baze bamqhubela ku-ICU maye uthi ubaba nazi maye nalapho ekuhle lapho kwa-ICU lapho baqhamuka bobabili beza bobabili yena ubaba ufuna ntoni lapho ufunani lapho baba wamangala Wa ntseba. Uyangazi baba ngikwazi Mmeso wa mo tseba. Yebo mema mema nku A re wa bona? nayo indaba Wa bona? Uyabona Ha ke tloga sepetlele. Nxa ngiphuma esibhedlela A ba ka go bona ka mo ka mo tlhalosetsa ka Wa sepetlele ke se ke le bolelle hore ha le rapela ke re Modimo a mme manku le ntate. Waze Eh, a re bona, wa re rapela Modimo a mme manku fela. Nna le ntloeletse. Mina ningishiyelani E tswa ka mo. Kubuza ubaba ungu A re na wa tseba ke nna ko. Hayi, A re ke nna Lazarus. Yimi uLazarus nku O tseba mme manku nna o Wazi tseba. umama mina ungazi A re tswa ka mo. Masiphuma O la bolella batho. Hamba uyotshela izizwe Ha ba rapela. Ungazi Ba re Modimo a mme manku. Zithi uNkulunkulu Le kwami ntate. A re bophelo bo bongata mo. Wathi impilo inkulu Ha le ka etsa jwalo, bophelo bo bongata. Ba sa ntone. Ha le ka re, eh, se ka la tsamaya. Wenza njani E sa tsebeheng. Abanye ababendabuko Monga kereke e. Umnikazi wale Mme Manku le ntate. uMme Manku nobaba Nna ntate Mme Manku ka ka 1988 ne ke le teng. Uthi baba ngo-1988 wayekhona la Ha re mmoloka. Ngabe mbeka umama Ne ke le teng. Wayekhona ubaba E le ka September. KwakungoSeptember ke Ne ke le teng. Baba uthi wayekhona Hana mo. Ne ke le teng ya utlwa. Bomme le bontate, I'm happy today ha ke le mona. Baba uthokozile namhlanje I'm happy today ha ke le teng. Happy today Ke a e bina pina ena. Yawubina E sale ke tlhatswa. Solonga Nna ntse le bina topollo. Uloke Ke la Moreneng. Ngaze A bile yongena mo enkosini. nyakalala. Engathi- Hey, ha ke batle go tshwara moposto jang. Ubaba kamthandi Hey, noma ba 25. ehamba. Ba 25. Hey, ke tshwere 91 ke Ubaba ngithi uba mina koila 120. Uzokwenza 120. Wa rata ho ba. Seprofito sa bona ke a se tseba. Porofito sa ubaba uyasazi. Ezoza la uyazi ubaba sibe uNkulunkulu wamthuma. Uyoprofita. Ene ha Modimo a mo roma, Uma uNkulunkulu emthuma, Modimo uNkulunkulu a re wena wathi wena bana ba hao nabantwana bakho ditolo tsa hao e tla ba bathusi ba hao. abasizi bakho La kwana nisezwana nabo. ditlholo tsa mme Manku. Izizukulu Bana ba mme Manku ke tla ba thusa. uNkulunkulu abasize. Ba thuse batswadi ba bona. Basize abazali babo. Nna ke a le hlompha. Baba uyangihlonipha. Ke a le hlompha. Baba uyangihlonipha. Ke a le hlompha. Uyanihlonipha Ke a ubaba. utlwala ke. Uyathokozela. O nthusitse. Usize ubaba. Ha re tswa sepetlele ka ka ko bona ba. Uma ephuma esibhedlela waya kubo laba. Ka re ke boleletswe ka le ntate nku ke mo founetse go tswa Njengoba benkunaye wamazisa leyo ndaba sepetlele. Ntate ka mo founela. Baba ramgoga naye Ba- wamsebenzela. Wathi Ka re tele njengoba bengisesibhedlela ka sepetlele. nesibhedlela. Ba re why ha re rapela? Bathi ingani Re re Modimo a masikhuleka nne manku sithi fela. uNkulunkulu Re sa kamele bitse ntate. singamfaki umbaba Why? na kungani singamfaki Ba nna ba re ubaba isa ka mo sepetlele ka. Hamba uyotshela abantu Botlhe ka fela ba ke tsela- bonke ubatshele kanje ngani nikhuleka nithi uNkulunkulu kababa ningesabi Ko Sione kaofela. Lapha Ba re Modimo a le kganyang. Ha ba mo tsebe mara ba re Modimo a le kganyang. abamazi Tota ba uNkulunkulu nyalo. wakhe into zabo Le rona re Modimo a nna ziyalunga wa nathi bathi babe Eh, dialogo. into zethu ziyalunga Nakhola ke se. ngiyambona babe Ha o nje botsa medimo eno. nxa imbiza la uNkulunkulu Ke yabaprofita se ke ye. Ubaba kafundanga esikolweni Mara Modimo a le hlolofa. kepha uNkulunkulu wambusisa Ka o kamela sepetlele. wangamela isibhedlela Ka nako ya apartheid. ngekhathi ze-apartheid Sepetlele ka di-six January. Engene khona waxashwa nge-6 January 1966 Ka kena ka General Hospital. Wangena e-General Ka o Hospital kamela makgowa le Basotho. Wangamela abamhlophe Ka tshebetso ena. Ngabe khona Ha o ba itshwara hantle. Bangaziphatha Hai. Ha ba itshwara hantle. Eh, ka fetwa lekgolo. Uthi baba Ba yawuba batho ba bang. Bahlangana nabanye abantu labo Ntate ba sa kwa ha o. Baba masawathi mntanami O bone nna o bone moprofeta. Ngawubona mina uqedile ubona umprofita ubona A umprofita re bona ke tla haela Namanye ngizokwakhela ithempeli wathi ithempeli yakho yona namasiko wathi wabantu A re hayi man. Wathi hayi. Ka tswa hele kereke man. Ngizokwakhela Ka ithempeli. nna. Hayi, Wena. wena. Wena a re ha ka first. Ngekho nge-Facebook A ke re ke la go haile. Namanje ngithi uyatshila ubaba Hey, moprofeta a fu. Umprofita kafi Ho ga re moprofeta o hwile a hwe Umathi umprofita kafi O sa phela mme Manku. Usaphila mme Manku. O sa phela le ntate. Usaphila nobaba. Ba ya phela. Bayaphila Ke tla ba bitse. Babizele Ke tla ngamagama ke na dijo le diaparo. Sobona ukugqoka nokwembatha Hey, lo tsamaya ka dikoloi tse di botse. Ngiyawugijima nangey'nqondo ezinhle futhi Tse tsamaya le tse mpsha mpsha dikoloi tse mpsha. Izinqola ezintsha Dikoloi tse. Izinqola ezintsha Ne ke rapela koloi ya ausinyana. Othi baba ube Ya 3 billion. Eh man. Ba kae ba? Bapha abantwana 3 na 3 million. Ubaba 3 million Ngwanyana a tjhe koloi ya 3 million. Umuntu Ha ke rapela ke just profit. Ngathi ngesiprofito le nto 3 million koloi. 3 million inqola Ke tse jwang? Into engesimangaliso Jo, ke mohlolo hlola. Ke ratwa le nna. Lerato le Uthi baba Ke pina ya noha. Ikulo. Ke makala le yona ka marara. Wathi lapho ngikhona Ya bina pina. ngiyawucula leli Ka marare. phakathi Le ka kwemkhulu dikoti ka marare. uthi baba namanje sengiyawucula simangaliso nganga ngalothando lolungaka simangaliso Eh, le rapedise ba. ngoba wacela nimkhulekise bo Le tshebetso ena e hole. Nale nkonzo lena Ile ha o kereke ena. Ubaba sifike ekhaya ngale nkonzo i-headquarter Ona moya ibonke ke tla ha iwa kereke. Sinani baba lizowathiwa sinani Re baba batla re ka November le bule hape. November bakufanele ukuthi uyobusisa Ka November. Le ka papa ke kereke le ka Singesifuna kwayisonto singaka Hayi mara bontate. uthi baba qhabo baba Hayi, bona. Ha o hola, ha o hola 5000 ko mmerekong. Mawubokuhola 5000 Ha o sa tlo hola 5000 o hola 10,000. Awusakhona i-5000 5000 ya. Eh, o utlwa bontate. Ha o hola 10,000. Mawuhola 10000 O hola 5000. O 5000 hola 10,000. Wena sohola 10000 5000 e tla. Yonke i-5000 Ha o hola 20,000. Mawuhola Hayi, 30000 hola 40,000. O ska lebala. O re 20,000 10 e tla. E tla. Half. Half. Nna mo Santoni. A re na karolo ya lesome. Akana bathi A re okweshumi na karolo ya lesome. Akanako Ene le dingane mo ngana. A lele tjhelete, a ka ntsha 5,000. Uthi baba Ha o robala bosiu. O lata. O ska lla. O Ungakhala. O neeletse kerekeng. Unikele Thoma ka kajeko lena. Qala namhlanje Ha o hola 5,000. mawuhola 5000 2000 akuyona yakho Ha o hola gola 20,000 Mawuhola o sa 20,000 10,000 le-10 lena kuyona yakho Awubhateli siko. awubhadali lutho Warula. Uyehlukanisa O tlo bona wena uyobona Lo wena morapela Modimo. nalona mkhulekela Yena wa hlolofala. naye uyabusiseka Ke tlholofatso ngoba uthi size sibusisweni Ya utlwala. yezwakala na Ya utlwala. yezwakala Modimo na a se Modimo wa go fora. unkulunkulu akayena O nna o unkulunkulu kopang. lonke la Kopa, o re kopa. A ke ba bona ke rata lengolo lena la 7 le. Baba Seven, Matthew 7 Matthew 7. Matthew 7 7 O re kokota, Mungozi o bulele. yovula Kgopela, Kgopela. o tla fiwa. Uyophiwa. Ngwana, ngwana, ngwana. Ha o kgopela Uma umntwana ha o fiwe eqalisiwa letlalo. wake waphiwa ilitshe Uphiwa na boholo. uphiwa ubusikwa Ngwana, umntwana ha o kgopela tlhapi. wayicela inhlanzi Ha o fiwe inyoka. wake waphiwa inyoka Uphiwa na tlhapi. uphiwa inhlanzi Nina, ha re kope ka jeno, ha re Oh kope. nathi masicela namhlanje na Re masiceleni kope mmuso wa Modimo. sicela umbuso kaNkulunkulu wehle Thusile bana. bona isizile Ka thapelo. ngomthandazo Ka mme Mankone ngoba mamanku o re nomama tsweletse batho. basishiyela Bontate abantu ba Sango le oh mme. babe masango nomani Ba lellela. basililela Ka kolobetso ya ke ntate ba Sango. ubaba uthi Ka letsoho la hae. Kolobetso ka bitsina ka 1970. 1972 Ke ntate ba Shabang ka- ubaba masango A ba nthoma social. A nthoma social. wamthume social Hey, a nthoma social. oh A ba wamthume rona. so wathi Bone, o bone nna Masango. umubone mina A o bone? ubonile A re bona, mntanami se ka dumela lebitso la ka le. ungavumi igama lami liphele Ha ke tloha emhlabeni mo bane ntate Masango. babe sohlangana A re, nobaba ao, ntate Masango. babe Matsusi O se a se ka rana ba. masingalibali baba Masango ucela igama lakhe lingapheli A re etse. asenze Re re mpe re re berekise. silonge leli Ra gama di ko mmusong. bayobhaliswa embusweni Ya ba fata Masango. babayifaka Masango Apostle of Right Mission. Ke nna le ntate Matsusi. baba nombabe Ba Matsusi re, ra re forma la ba jwang. bayilungise abafomali leyo La nto pele, leyo ha o na taba le ba bang ba re fata Masango mang mang, ha re na taba le Hayi, bona. noma bangayibizwa bathile kwenele njengoba begcine mama kumprofita Nna ntate o tlile ho nna baba wenza kuye wamnika wakuyamazi baba ngu A ke re o tswetse ke ntate ra Nkitsing. A ke re Nkitsing o tlhokofetse ka 1948. 1948 wahamba emhlabeni bakunkitsing Nkitsing. Baba Elia Nkitsing. Elia O Nkitsing. ngwana Villiers kwa. Ubekwe lapha eVilliers. O robetse Villiers. Ubekwe eVilliers. Ntate Matita Baba Matita yena kwa 1880. yena ngoka 1885. 85 1885. 1885 O tswana a lelogana le meno. wazalwa yena sevele A tlo profeta bo mme mang. awaprofita A re o tlhamme ka mo. wathi uthwala umama O na le naledi phatleng. unenkanyezi A re no. loyo mama Ka loyo le apara ka lepantane. wathi uyoba nebhande Lepantane. eleputswa Seaparo sena leliyabahayisikhala se tlile ka mme mang. lesi sambatho size komema Ke lo a apetse lehodimo. esinikezwa A se sa apara ke lehodimo. akuyona sokwembathwa Sa ilelo seaparo. Ha o sa siyazilela apare o apere go usembethe Hey, mokete ona ntate. lo mkhithi lona baba Mokete ona. lo mkhithi lona Mme Manku mme mangu o na wa le ena. wayiwanaye Mokete ona. lo mkhithi A o lona fiwa wawuphiwa yizulu ka 1935. 1935 1935. 1935 Ha tlhokofala. Ebusiseka Ntate Matita. babe Matita ukuhamba kwakhe A sa profita. eseprofita athi kepha uyesu uzonembesa le ngubo Kuwena le ngubo ya leyo lehodimo. leyezulu A bona ya bomme. uyayibona yabomama ukuthi inhle kanjani Eh, Ha le bona ha le bona kobo ya ko lehodimo ko. Ha o bona kobo ko lehodimo o tlo re pula ya. Pula ya. Difule ke mme Manku. Le ntate Nku. Baprofeta ba utlwa. abaprofita bakaNkulunkulu Jwale nna ka botsa o ba botse. uba Ha ba babatshele ba se ka ba nsiya ka ntle. Modimo wa mme Manku. Ba re Modimo wa ntate Nku. Baprofeta ba mo. abaprofita Dijo di teng. Dijo baba ukudla le ka se bolaye ke tlala. ngeke nilambe No tlala e ka se teng. E ka se be teng tlala. Baba ngeke ibe khona Hey, indlala. le lona le kopa mosebetsi. Nanani abafuna Mosebetsi umsebenzi teng. imisebenzi O igcwele tla e beha ntate ka mokgwa. Baba Ramkoko A re Modimo wa ntate Nku. uzoyicela Le mme Manku a fumane mosebetsi. Baba O fumane mosebetsi. Hey, le wena ka jeno o tlile moketeng o. nawe uze Ha o bane o apply. uma ngabe u-apply A ba o bitsa. Emela application ya ka Manta ba o bitsa. Ngena manje Manta ba tla o bitsa. Hey. kenang sekolo. Lona ba ngena isikolo. Lena ba sekolo lo kena dibasari tsa mahala. Ke batho ba hey, ntate wa ka. Baba wami. O tlile bana no motho mona le motho. Uthi ubaba omunye ubaba wakhe. O tlisitse banyana ba babedi ba tlhang ko East Ulethele abantwana amadodakazi amabili avela Amantombazane. e-East London. Amantombazane. Ba kopa ba kena sekolo. Bangena isikolo. Ka ba rapella. Babakhulekela ubaba. Mmuso wa fa basari. Umbuso Ba wabanika ya amabhasari. ba ya kwa England. Baya phesheya Esikolweni. e-England, esikolweni. Two girls. Two lady amantombazane Ba amabili. tlo boya sekolong. Mabebuya Ba la phasitse. bephasile. O mongwe a nyala. Omunye washada. O mongwe a kena mo. Omunye wathola. Ba teng ba ka mahlakeng. Bayaphila thina kule nkonzo. Wena o modi o kopa ka Ngabe- Hey, o kopa ka mokete o. Ausi, o kopa lenyalo. Cela umshado. O kopa lenyalo. Cela umshado. Ee, o sa tlhaba ke ditlhong. O kopa lenyalo. O tlile mokete mo. Thini nje. Cela umshado. Le mosebetsi o fumane. Umsebenzi Ke a leboha. Ekhaya. Nna le thapedise. Baba Mme ngimkhulekise. Mampute ke tla phela le Uthe ubaba uzophila. Pele 120. Ngepha une 120. 120. First born a ka ya Nayi first born Ya yababa. mamoramo. Yes, ndoda. First born a ka ke yona. Yes. Yeah, baba uDaniel. Bana ba rona se ba tsamaya ko thoko, ba be ko. Abantwana bethu bangazuli no babe baphile na basebenze nathi. Se seporofeta sa mme Mampute. Sisiporofito sikamama A re Nkululeko. bana ba hae. Abantwana benu E se ba bazomsiza. bathusi ba hae. Ngoba bethusa basiza. Ke a belaela. Ngiyasola na? Se a phethahala seporofeta. Kuyagcwaliseka isiporofito. Se a phethahala. Siyagcwaliseka isiporofito. Ke rile ha o na le o hola 10,000. Uthi Ke mawukhola ka 5,000 5,000 akusiyo. Ke re ke re O tlo bona motlholo wena. Uyobona uyobona imangaliso. O ka botsa batho ne o ke Ukungatshela batho abantu. tshwanetse ka 10,000 o belaele. Lokho O tlo bona motlholo wa Modimo. Uyobona isibonakaliso sikaNkulunkulu. Ra kwana ni. Baba uJesu. Ke nyaka ba ko makgoweng kwa nna ke ne ka go foromane. Ubaba uthi wayeyifulumane lapho. Mara eh a ke na matric. Cha, next akane-matric. Yes, matric. Yes. Yes. Mara letsoho le Leso sandla o le metso eo lolo ya bhabhadiso motho samuntu kaNkulunkulu. Konke kwashintsha. Ngothi babenehlula belungu niyohlala ey'hlalweni zabelungu. Usathane uthanda. Usiyohlala nabelungu. Ngabe kulwisa lapho. Ungaphindiseli. Bona, ha motho a o lwantsha, Xa umuntu o elwa lwa nawe kerekeng, ungowesonto o ska ipuseletsa. nonse O uziphindiselela batla ho mmolaya ka xa ufuna ukumbulala Hey, man, ha motho a o tshwere. xa umuntu ekuzondile kule nkonzo Hey, ha motho a o tshwere. umuntu ekuzondile Bona ke, o utlwa? Yena o Ha o ka yena. bona o ntshwele, nna ke o rata. ekuthanda ubaba yena Ke a o bolaya. Ha le o ntshwele, ke a o rata. yena kuthande Jwale, wa tlo o kgwang ka pela ke mang? lona ozofana yikhona ayibona yena Bona, ke ko mmerekong. sisemsebenzini Ha o tshwanetse o promote, ngakumele upromothwe ba mmereko ba ile o hloya. emsebenzini Bona ka re ha ba o hloya, ngoba le wena wa ba hloya. nawe O bolaya bazonde promotion ya hao. awuzini O utlwa? yezwana Daniela ha iswa ka raitau. udaniyela Na ile batho. A ke tla rapela ha re ka angithi letsatsi. wayethandaza E re ha motho a o hloya, ngamuntu ekusola fetola pelo ya hao. O ile motswala wa hao. umbize isihlobo Ee, sakho ntate, le ba ka o tjho ko ba apesa, le ba ba yona. baba Ba nizobambisa re apesa mo kerekeng. ngasibambisa kule nkonzo Tsa mo o rata, o rata tsela tsa hao. kuba O di tlise kerekeng. uyothatha Bana ba o hloileng ba. ngabo Ba tlise kerekeng. phuma Bana ba motho a o hloile. umuntu Le wena o mo hloile. nawumzonda niyafanana Amen. Intshwarele. E le motho a o hloile, nxa umuntu ekuzonda o mo ratela wena umthanda uthando o hlokomela. Uyena uzoxakeka. Amen. Wena uzophila. Baba uyatshela. No more ke be le stress. Never ubaba phila be-stress. Hamba kahle stress. No more, no more, no more, no more. Ubaba phila be-stress. Stress, no more. Never. Bana ba bangata batho ba bangata ba- Uthi abantu abaningi Abantu ba kwesibhedlela bamtshwara. baphuma esibhedlela bambamba la. Stress sa sekodi. Phakela i-stress sakho. Ha o kgotsofale ke eng? Awukaneliseki. O tshwenya ke eng? Ukhathazwa yini? Ke eng o tshwenya? Yini lekuhluphayo? Oh, ha o na le stress. Ma une-stress. Ke tla ho nna. Zonke izakubaba. Baba uzokusiza. Baba ukuphe ikhambi le-stress. Angiphili. Ayifihli le nto. Ubaba uvela esikolweni samoya. Ha ke lwala, Nxa igula ke utlwa bohloko. ezwa ubuhlungu. Modimo a mpitane. UNkulunkulu Lese, lese. hlanganisa. Ha le tlo sila. Manje uyezwa ukuthi ubuhlungu uphilisa abantu-ke ngale nto leyo. Nkile wa kena le China le kula. Baba wake wa Why ma China sa Oh, washayina washayina kakhulu nawo. Le nna ke le China. Ke tla o tjhelete o tle monna. Woza ubaba Nna ke bitsa HIV. baba ngine-AIDS. Wa eh, ke tshwara mo. Bamba la O dula ka metsana. ufake lawo mazwi. O ye go doctor ma. Uye kudokotela. Ko doctor. Uye kudokotela. Ba o botsa ba ha Bakutshele bathi hawu o nwang jwang? yini izokwazi kangaka sowuphuza Nna teng nna le bitsa. wadingiza na Nna nna le bitsa nna teng. Yeah. HIV ha se selonda. ukuba bakuthini utho Ntate Masango le babe masango Mme Manku le bemangu metsi a bona a bereka. amanzi abayasebenza. Hawu maye. Wa mpatla wa mpatisa. Wangifuna waze wangithola, wangithola, wangiphilisa. Maye, isimangaliso. Ha ke ratwa le teng. Nxa nami ngithandwa baba ngachitha isikhathi aziveli izindaba. Nka se be le stress. Othi baba ngeke ube ne-stress. Ke ba ke ba never again. Never again. Se le o ile. A bo rata sera sa hao. Awuthanda isitha sakho. O mo rate. O sokole yena, yena a sokole. Yes. Amen. Amen. Le moakhelwa wa hao. Nomakhelwane. Hobane o tla tla kerekeng ya hao. Uyawuza kwakho esontweni. Ha o mmoledise. Awumkhulumeli. Na o tshwara batho matsoho. O beha motho matsoho o sa mmoledise. Awa banna. Ee. O beha matsoho o sa mmoledise. Yes. Ha o lwanela ke motho, o tlisa ngwana mooki. O beha jwang ngwana wa motho o sa mmoledise? Uyokhuleka Tjhentjha man. ayishintsha. Tjhentjha. Ntate Matsoho. Ngabe mathuthu njalo. Tjhentjha, tjhentjha. Tshintsha mzalwane, tshintsha, tshintsha. Okay. Mispa, mispa. Rata sera sa hao. Thanda isitha sakho. Ha o batla ho phela monate. Nxa uthanda ukuphila kamnandi, Rata sera sa hao. thanda isitha sakho. Hore Daniel Daniel a apare bothata. aze athole O mo kenye ka hara ditau. wamfaka emabhubesini. O re morena wa hae Inkosi yakhe a se ka ba a robala bosiu. azange ilale. A tsoha hoseng a bona. Wavuka ekuseni. A mmitsa Daniel, Daniel. O re mohlanka wa Modimo o phelang. uNkulunkulu Na Modimo o mo sebetsa lo Nkulunkulu ka amsebenzela kanjani? Na a sa o thuse na? Ngabe ukuyekelile wathiwa amabhubesi na wathi umsizile Mona ke sena lo molato. ungibone Le ngenacala. mo wena ke na molato. Ngakuba nginacala. Daniel a o apara bothata. O apara boholo ba boholo. Uyothwala O ligwala. uligwala na O na le hlooho la ho tshwara batho. usaba nabantu. O ke wa lo, o ke wa lo, o ke wa lo. Le tshwarelo. Bakulethelelo. Tabeng Baba. Siyathandaza baba. Akekho njengawe.